Jesus endang enggi nuan enggau aku. Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus dalam roh enggau pemendar. Menyadi dalam Kristus kitai enda tau enda mansang dalam Tuhan. Anang tua ngetu, anang tua surut tang tua enda tau enda tegap dalam pengarap beurat di dalam jaku Tuhan nya. Awakka kitai bebuah menyadi dalam Kristus. Amen. Terima kasih ngagai viewer, subscriber uh, iya ke udah like tauka share video tu ngagai orang bukai, nuan ngereja ke nya ke Tuhan. Amen. Aram kitai merati ke ba dua bansa Israel bab tujuh ayat 14. Menyadi dalam Kristus, bansa Israel ti kitai merati kiamat. Ok. Nyadi bup dua bansa Israel tu nampung bup satu bansa Israel. Bup tu nusui pasal perintah Raja Solomon. Pasal raban bansa ke di utara angkat ngelaban perintah iya nya diuluka Jeroboam ngelaban Rehoboam, anak lelaki Raja Solomon, ke nganti iya nyadi raja enggau cherita lama pasal perintah menua Judah. Nyentuk ngagai maya Jerusalem alah dalam taun ti kelima ratus 86 sebedau pengada Jesus. Menyadi dalam Kristus, Ditu kitai ulih merati kia ba ripih bup tu bisi dipadahka pasal rumah sembiang digaga. Ok. Kitai nemu menyadi dalam Kristus dalam dua bansa Israel bab tujuh ayat 14 iya ka dipadahka ku tu iya nya Tuhan bisi pegari ba mua Solomon. Raja Solomon nganti apai Raja David. iya Raja Solomon, madahka nerima rumah sembiang ti udah digaga Solomon ke Tuhan diterima iya reti iya. Ok. Nyadi ditu Tuhan kitai mayuh utai ka diperatika iya, mayuh utai uhh nama nya ka digaga iya. Ka diengkah iya, ka dibubuh iya ngagai pengidup kitai siku-siku menyadi dalam Kristus. Kitai nemu ba ripih tu tadi iya nya Solomon tu ngaga rumah sembiang. Amen. Ku iya ditu madah menyadi dalam Kristus iya nya enti nembiak aku ngemaruhka diri besampi ngagai aku lalu ngelekaka jalai sida ke jai. Nya baru aku deka ninga sida iya ari serega, lalu ngampun dosa sida, sereta ngeraika menua sida. Mata aku deka tebuka lalu pending aku deka mendingka sampi ti diberi ba endur tu, iya nya ba Rumah Sembiang ti digaga Solomon nya. Laban aku udah milih sereta nguduska rumah tu, ngambika nama aku meruan dia belama iya. Aku deka ngemataka rumah tu lalu nyaga iya belama iya. Amen. Nama ku iya lalu nyaga iya belama iya. Nyadi ba jaku ke dipadah Tuhan tu ngagai Solomon tu kitai ulih meratika iya menyadi dalam Kristus jaku tu endang untuk semua orang. Laban nuan enggau aku enda tau enda nemu laban Tuhan kitai dulu, diatu enggau belama iya sama aja. Iya enda kala berubah menyadi dalam Kristus, lalu iya tau dikarap. Jaku tu pansut lebuh iya meretika tauka belematika pengawa ti udah dikerejaka Solomon tu tadi. Reti iya ngam reti iya. Ku kitai chukup syarat ku kitai. Nyadi ok aku deka nuduk ke perintah aku ba dia, aku deka ngereja ke pengawa aku ba dia lalu ngambi semua orang nemu amen ngambi semua orang nemu aku endang Allah Taala kita. Nadai utai ka dipadah ke selain ari aku tu meh Allah Taala kita. Ngambi kita nemu sapa aku. Reti nya tadi tuan enda tau nak bekelala enggau iya, tuan enda tau nak nemu nama ti keka iya, nama ti kengai iya. Amen. Nyadi utai tu semina basic aja tang penting enda tau enda nemu kitai menyadi dalam Kristus. Ari nya tadi tuan nemu menyadi dalam Kristus iya nya Semua kitai dipilih magang. Kingat, lebuh iya madahka jaku iya tu, Tuhan tu tadi bejaku, iya madahka jaku iya, reti nya tadi iya bejaku ngagai Solomon. Awakka nuan ninga nama ti ke aku, ku iya madah. Enti, ku iya madah, kitai meratika sekali da, enti nembiak aku ngemaruhka diri besampi ngagai aku lalu ngelekaka jalai sida ke jai. Nyadi ditu kitai ulih meratika bisi tiga iti utai patut aaa di nama nya dibelemati tauka diperatika kitai enggau beamat-amat. Aram kitai meratika ba lumur satu iya nya ngemaruhka diri. Amen. Ngemaruhka diri. Nyadi, nuan enggau aku enda ulih ngemaruhka diri enti nuan enggau aku enda ditegu Roh Kudus. Ngemaruhka diri ketegal penegal tua, ketegal posisi tua, ketegal pemanah tua, ketegal pemise tua ka ngemaruhka diri ngena semua utai nya ba depan Allah Taala, ba depan Jesus Kristus kitai ti Tuhan nya nadai reti. Nya ukai jalai aku. Nya jalai ti digaga nuan. Nya jalai ukai ti kedeka aku. Lebuh kitai dipanjuk lebuh kitai dibelit jiwa kitai tu laban kitai nemu munsuh kitai iya nya sitan ti ngereja ke nya. Lalu semua utai ti pansut ari tua nya nadai rega nadai reti. Nya meh menyadi dalam Kristus kitai nemu au legi aku madah ngagai kitai. Laban ditu ai bisi madah tua enda tau enda ngiga Tuhan kitai enggau sepenuh ati, sepenuh runding enggau sepenuh semengat baru tua tetemu ke iya. Penting ditu iya nya sepenuh ati. Ok. Tu pasal ba ngemaruhka diri. Sepenuh ati. Enti tu meratika ba Jeremiah bab 29 ayat 13 dia iya madah, Lebuh kita ngiga aku, kita deka tetemuka aku, enti kita ngiga aku enggau nama ku iya pengabis ati kita. Sekali da agi, lebuh kita ngiga aku, kita deka tetemuka aku, enti kita ngiga aku enggau pengabis ati kita. Tu jaku Tuhan ti disebut ke iya ngagai Jeremiah. Lebuh jaku nya dipadahka ngagai Jeremiah, dia Jeremiah entara madahka ngagai orang bukai. Nya reti iya. Amen. Semua kitai tu endang sigi udah dipilih. Nya meh enti tu meratika ba John bab 15 ayat 16. Ukai nuan ti milih aku, tang aku ti milih nuan. Ngambi nuan bebuah bekali-kali lipat, ko iya. Reti nya tua endang ngembuan buah tua. Tua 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 sigi enda mantul ngapa tua endang sigi enda enda surut ngapa enda setengah masak. Setengah masak tu nadai reti. Enti nuan ka mansau, mansau meh nuan. Enti nuan ka mata, mata meh nuan. Ni ku nuan empu reti iya. Pemilih pemutus runding diri empu. Nyadi dalam Kristus, ditegu Roh Kudus kitai kiya baru. Ditegu Roh Kudus tu iya nya nuan udah sepenuh ati, sepenuh runding nuan sepenuh au munyi ke jaku ditu tadi semengat nuan jiwa nuan menyadi dalam Kristus enda tau enda dileka ke diberi ke ngagai Tuhan. Ba dalam pengidup nuan ti paling baruh amat amat kusung sampai seratus lebuh nuan nyerah ke diri empu iya nya kusung nuan reti iya. Nuan dipeda orang lemai, nuan dipeda orang beli laban orang enda ngelala kitai deh. Laban kitai mupuk nyingkang ngagai utai ti meruan belama iya. Nyadi dunya tu uhh angus nitihka nama utai ke pengingin iya empu mih. Nyadi kitai tu nyingkang ngagai sepiak. Amen. Kitai enda ulih bebalut enggau orang ai kena nemu utai. Ku aku tu tadi enda ulih bebalut enggau tauka betulak ansur enggau pengawa ti jai. Nya utai ku aku tu. Menyadi dalam Kristus, Roh Kudus nemu bekeni gaya runding, bekeni gaya pengeka nuan uhh niat ku kitai, juluk ati ku kitai. Iya nemu. Tang lebuh tikas nya endang ditemu Roh Kudus reti nya tadi iya nemu. Au. Reti nya semua utai pengidup nuan endang sigi ditemu iya nya meh ku iya madah. Aku meh penyaup lalu aku ngechup nuan enggi aku empu. Okay. Aku ngechup nuan enggi aku empu ku iya madah. Nyadi nama utai dasai ke nuan, nama utai ditujah nuan, nama utai semua utai nya ditemu aku magang. Reti nya aku tu meh sebagai scanner reti kitai. Nya utai ku aku nyadi menyadi dalam Kristus datai nuan ba tikas tertentu dia deka nego nuan lalu nuan nemu Jesus. Pengidup aku nadai reti tang awak ke nuan mubuh ke semua iya ba aku kena meh pengidup aku. Nuan nemu menyadi dalam Kristus, kitai ulih meratika orang nya betul-betul enggau Tuhan ataupun enda, iya nya ari jaku iya empu. Munyi ku aku ba video nyin, makin nuan mendalami penemu tauka pengelandik Tuhan Jesus kitai, dia nuan ngasaika pemisi nuan ba dunya tu nadai reti agi. Pengidup nuan nadai reti agi. Laban aku enda tau nak nyingkang ke depan laban aku enda tau nak ngulihka prize ke uhh ti udah diberi ti udah disemaya ke nya laban aku endang sigi anak Tuhan ti udah menang ngelaban munsuh. Nuan enda tau nak nemu nya menyadi dalam Kristus. Nya alai ngemaruhka diri tu enda ulih diadu ke tua enggau penemu tauka pengelandik tua pemisi tua. Iya enda tau enda endang sigi ditego Roh Kudus baka nya kaban angkat nuan. Roh Kudus enda tau enda ngingat ke nuan selalu au firman Tuhan ti udah dibacha ti udah uhh dipelajar ke nuan. Iya enda tau enda ngingat ke nuan. Kadang-kadang bisi kena kitai ngasai ke Lebih-lebih agi baka aku menyadi dalam Kristus lebuh aku bekunsi kadang-kadang utai nya masuk pelaba aku ukai sekali dua aku udah madah tu suah. Utai tu benung aku bejaku ke nya begitu ne tiba-tiba utai nya masuk runding nya au Ka kitai ngumbai nya masuk bekeni neh. Tang utai nya nyeruga ba dalam runding nuan, tang nuan enda tau nak madahka runding nya enggau jampat. Enti enda pia, nuan pun nyau enda ingat. Mereti kitai, kala tu kena uhh bala kitai baka nya menyadi dalam Kristus, aku enda nemu orang bukai tang ba aku bisi baka nya. Nyadi aku enda tau nak lalu terus madah ke iya. Laban bagi aku utai nya endang. utai ke deka Roh Kudus diasuh iya padah ngagai kitai semua. Reti kitai. Nyadi dalam Kristus. Nuan masuk ke dalam alam roh iya nya firman Tuhan, nuan enda tau enda nitihka nama utai ke ka Roh Kudus. Nya aja. Nyau ti keka iya, tujah meh. Ti ke enggai iya, anang bekenya aja. Amen. Nyadi nemu dua utai ke ulih dipeda kitai ba selentang dua bansa Israel bab tujuh 14 tu tadi iya nya pasal besampi. Nuan besampi laban nuan begunaka Tuhan kitai. Nuan besampi laban nuan ngangauka Tuhan kitai. Nuan besampi laban nuan ngelala Iya. Iya patut dikangauka nuan laban Iya aja ulih ngatur pengidup nuan. Amen. Enti nuan ngatur pengidup diri empu, dia nuan deka ngembuan penusah. Tang lebuh iya ngatur pengidup nuan, nuan ngembuan penusah tang enda ngelui ari penekal nuan empu. Laban iya udah madah, iya besemaya iya deka uhh ukai semina begulai ok begulai tang deka nulung nuan. Mansut ke nuan ari penanggul nya. Kita nemu sapa ngereja penanggul nya. Kitai nemu laban kitai tu ngembuan munsuh. Kitai nemu sapa orang nya. Tang chara tuo kena ngelaban orang nya endang bisi. Amen. Laban Apai kitai di serega iya nemu kitai enda tau enda ngembuan Jesus Kristus ti kuasa kitai. Amen. Bisi kebuah nya menyadi dalam Kristus ya. Besampi enti kitai meratika ba James James bab lima ayat 17 datai ke 18. Sapa agi ngelala Elijah? Siko orang ke dikena Tuhan enda mati secara fizikal. Enda mati secara tuai ku kitai. Tauka enda mati uhh secara oh kaban nya kena penyakit, oh kena tu kena nya pegila lusa iya mati. Nadai enda. Elijah didambi Tuhan maya iya agi idup. Kitai nemu dia kitai ulih meratika cherita Elijah seduai Elisa tu tadi au. Rapat bendar. Ya. Elisa tu tadi keran ka nitih ke iya. Elijah tu tadi iya nemu kini penunga iya. Tang nya nya tadi meh lebuh Elijah tu tadi menyadi dalam Kristus iya benung bejaku enggau saudara iya Elisa tu tadi dia ko iya madah seduai benung berandau ke peminta ti penudi ari Elisa tu tadi iya ka nama nya ka minta double portion. Nama reti nya menyadi dalam Kristus? Enti disebut kuasa aku ka ngulih ke sekali besai da agi kuasa mesai ngenuan nya. Nya reti iya contoh iya aja. Nya ku orang madah double. Nyadi ngias siti aja tang aku ka double minta ba nuan. Ka duit ti ke nya iya. Ok ko Elijah. Enti nuan tepeda ka kuda uhh kuda ti ngemai siti rumah ba belakang iya reti nya ngirit rumah enta deh ngambi aku dia peminta nuan deka nyadi ku iya. Ngam ngam maya nya menyadi dalam Kristus kuda nya nurun ari serega beapi-api bisi endur tempat endur nama nya baka rumah-rumah baka semua tempat duduk meh nya reti iya deh au nemu kitai nya au pedis ka ka madah pedis ka membayangkan utai tu amen laban semina ditulis ke ba dalam bup kudus aja terebai utai nya ke atas nurun alu ngambi Elijah. Semina serayung ko kitai madah nya iya nya utai ke dilempai ke ba tubuh iya nya nya aja ke ulih dijapai Elisa. Lalu iya madah, Anang ninggalka aku. Nyadi utai nya udah nyadi, dia meh Elijah tu siko orang agi idup ditabanka Tuhan. Au, ditabanka Tuhan, dibai Tuhan ngagai tempat iya empu. Dia kita ulih meratika kaul iya enggau Tuhan nya endang chukup rapat amat. Amen. Sampai kan iya didambi Tuhan bekenya aja. Bedau mati nya, didambi Tuhan bekenya aja. Amen. Puji Tuhan dia kita ulih merati ke. Tang ba ditu menyadi dalam Kristus, ba James bab 5 ayat 17 datai ke 18 tu tadi, Elijah orang nya tadi endang mensia baka kitai. Uji kitai merati ke besampi au. Iya bebenar besampi minta hari enda ujan. Lalu hari nya enda ujan di menua nya. Tiga taun setengah udah nya iya besampi baru, hari lalu ujan, lalu tanah mansutka asil. Bebendar menyadi dalam Kristus. Nuan enda ulih besampi ngagai orang ke enda kelala nuan. Amen. Kingat ke manah-manah. Ya. Nya meh menyadi dalam Kristus. Ya. Laban Elijah tu iya nerima Tuhan sereta iya ngembuan semua utai enggi Tuhan. Reti nya bisi persetujuan iya enggau Tuhan nya reti iya. Au kaul duai iya sigi rat ku kitai, rapat ku kitai, rapit ku kitai menyadi dalam Kristus. Tu meh ti kedeka kitai. Amen. Nya meh lebuh nuan begulai enggau Tuhan, nuan semina ka nyamaika ati aja berunding nama utai ke atas. Ok reti nya dalam pengidup nuan betul nuan bisi penanggul oh anak ku bini ku betul tang anang ngengkah ke Tuhan nya tadi ba nombor dua. Kingat ke manah manah nuan ngengkah ke Tuhan tu nombor dua reti nya nuan udah alah. Nuan enda tau enda ngereja ke pengawa tu menyadi dalam Kristus ngengkah ke Tuhan tu nombor satu di atas laki bini. Reti kitai amen. Dalam tu mega kita ulih mereti ke tadi Elijah tu iya ngandal ke Tuhan amat-amat. Mimit pan iya enda ngandal ke diri empu laban iya udah nadai rega pengidup iya endang udah mati. Tang benih ti baru udah ditanam ba pengidup iya. Kitai nemu menyadi dalam Kristus barang sapa ditegur Roh Kudus iya endang nemu iya empu sapa. Nyadi nya siti proses permulaan iya lalu nuan enda tau enda uhh munyi ke Melayu menggembara kitai au kitai uhh nujah utai ke enda kala ditujah kitai baka Jesus. Jesus iya nemu, iya nemu uhh iya ngagai menua puang kitai madah padang gurun iya diuji ulih sitan kitai nemu semua nya. Tamba kitai empu au kitai nemu bekeni gaya siluk biluk utai tu. Nya meh prinsip jaku Tuhan tauka firman Tuhan tu. Enda tau enda ditemu nuan enggau aku. Nya pasal besampi tu tadi. Poin nombor dua tu tadi. Nyadi menyadi dalam Kristus. Tetap besampi dalam Tuhan. Ukai semina ngemaruhka diri empu aja ba poin nombor satu. Poin nombor tiga ke penudi amat ngelekaka jalai sida ke jai. Okay. Nyadi dalam Kristus selalu kita ninga utai tu tang kita enda bela mati kia. Selalu kita ninga utai tu tang kita enda ulih ngasai kia. Baka ni tu baka ni nya laban tua struggle. Orang ke ngembuan iman tauka ngarapka Tuhan Jesus sida iya nadai struggle agi. Taja pan Elijah madah diri empu iya, iya enti kitu meratika ditu tadi ne, iya beamat-amat iya okay jaku nya tadi endang baka ke struggle iya betul. Tang enti kitai meratika enggau lebih dalam agi orang ke percaya ke Tuhan tu iya nya sida iya enda struggle. Oh Tuhan kami pechaya ke nuan, oh Tuhan kami pechaya ke nuan. Kini asuh nuan tu nya tu nya tu nya. Nah nah nah. Ukai reti nya tadi nuan bekenya Tuhan kita enda ninga. Ok Tuhan ninga amen. Tang nama ku aku tu tedasai ka aku meh. Lebuh nuan nyerah ke diri empu amat amat dia nuan nadai struggle. Ok contoh iya ngambi kitai nemu lebuh nuan meda indu ti pajik. Au tubuh iya manah semua manah tadi ngelimpas tua. Biasa natural mensia mata kitai tu nya meh ku Tuhan madah mata kitai tu iya nya pintu roh. Bansa siko alung kini yang baka nya. Bansa siko alung kini yang baka nya alung nyelai te ba dalam ati tua. Kingat ke jaku Tuhan. Lebuh nuan nganggap utai nya bekenya, nuan udah bezina ba dalam ati nuan. Standard Tuhan nya standard iya. Kingat ke. Tang nama utai ku aku tu tadi, lebuh nuan endang sigi ngembuan Jesus Tuhan kitai. Nadai. Ka iya bejalai bekeni gaya nadai. Pengawa tauka gaya iya bejalai nya enda ulih mempengaruhi mata tua. Enda ulih. Kingat ka amat. Enda ulih. Nama kebuah? Laban tua udah dibalut darah Tuhan nyadi ke terabai tua. Tiap kali tua meda orang, tua meda darah Jesus. Tiap kali tua meda orang, tua meda anak Jesus. Anak Tuhan, Jesus ti Tuhan kitai. Tiap kali tua meda orang, oh tu meh utai ka diselamat ke Tuhan kitai. Tu meh utai ke ka Tuhan kitai. Nadai tua madah diri empu, oh nyin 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 ke tua. Nyin nyin peda peda ke tua. Ok, contoh iya aja amen. Nyadi ngeleka ke jalai sida ke jai. Nyadi dalam Kristus enti tu meratika ba Matthew bab 16 ayat 24 datai ke 25 dia bisi madah ti perati ke manah-manah. Laban ditu Jesus iya madah ke uhh pemati iya. Ok. Tang maya tu Peter enti ulih ku iya madah ngagai Jesus awak ke utai tu enda nyadi ku iya. Nganu Jesus. Nganu Jesus tu tadi, Lari nuan Sitan, utai ke dirunding nuan nya ukai utai ke dirunding Apai aku tauka aku. Ok, nyadi runding ti ngelaban utai ke ka Tuhan nya, runding ti jai nya. Tau nya. Tau disampi orang pasal nya. Amen. Laban udah dipadah ke ba ditu. Asal runding iya ngelaban runding ti ke ka Tuhan, tau disampi ku orang pasal nya. Laban runding iya dipengaruhi. Okay. Kingat ke menyadi dalam Kristus. Peter tu orang ti enggau iya. Agi ga Peter tu bejaku ke utai ke bansa nya. Amen. Udah nya nya baru Jesus madah au ba Matthew bab 16 ayat 24 enggau 25 tu tadi. Iya nya Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, pengudah Peter nyebut munyi nya, Enti orang deka nitihka aku awak ke iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang iya lalu nitihka aku. Laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri deka ngelenyauka iya, lalu barang sapa ngelenyauka nyawa diri ketegal aku deka tetemuka iya. Nyadi ditu tu ulih meretika menyadi dalam Kristus. Berundingka diri empu nya enggi Sitan. Ngidup ke nyawa diri nya enggi sitan. Laban iya enggai ninga penemu Tuhan Jesus kitai. Enggai. Lebuh nuan ka nganu orang, depadah ke jaku Tuhan pan nuan enggai ninga. Enggai. Aku udah ngasai pasal nya. Enggai ninga nadai reti nya ku aku. Au, ji perati ke pemangah kitai. Nya meh Jesus madah. Pemangah, orang ti mangah enda ulih ngereja ke pengawa aku. Meti kitai, ko iya madah dalam Bup Kudus, Pemangah sigi enda ulih ngereja ke pengawa aku, ko iya. Nyadi, Jaku ti enda beguna ke Tuhan reti iya nya au laban tu ka ngidup ke nyawa diri laban tua ka berunding ke diri empu nyadi utai nya betentangan enggau pengawa Tuhan. Lalu nuan nadai kuasa ka ngidup ke nyawa diri tang semina Jesus ngidup ke nyawa nuan menyadi dalam Kristus laban nuan deka mati. Ketegal nama? Ketegal biji benih ti ditanam Sitan ngagai pengidup nuan ari Adam enggau Hawa. Amen. Mereti kitai. Au selalu mereti ke ba pun ikin amat. Ami tuan nemu bekeni gaya utai tu nyadi. Tang nama ke John ba 14 ayat 6. Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Tigi iti nya endang agi Jesus. Enti nuan enda nengah tigi iti nya menyadi dalam Kristus, enda chukup syarat nemu-nemu meh kini penunga kitai, mereti kitai. Ah nya utai ku aku menyadi dalam Kristus. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus tuan nemu nama tekenggai au. Nya meh tuan atau enda ba poin nombor tiga tu tadi ngeleka ke jalai sida ke jai. Reti nya tadi ukai semina jaku ti ditujuka ngagai maya ba uhh ba menua orang nya aja tauka ba maya nya aja tang ba maya kitai iya ke diatu pun sama mega. Amen. Nya meh Tuhan Jesus kitai tunang sigi amat manah meruan belama iya menyadi dalam Kristus. Aku dulu diatu enggau belama iya sama aja. Puji Tuhan. Amen. Puji Tuhan. Nya meh menyadi dalam Kristus munyi ke utai ke dipadah ditu tadi iya nya ngemaruh ke diri empu besampi sereta ngeleka ke pengawa jai tu penting. Ya mayuh utai ka disebut pasal tentang ti iti tu tadi udah chukup menyadi dalam Kristus. Ti nuan ulih meretika prinsipal tauka prinsip ditu udah chukup dikena nuan meretika jaku Tuhan ke bukai mega. Amen. Ukai ba semina ba tu aja mayuh. Ya tang mimit mimit mayuh nuan atau enda nemu nya utai ku aku. Ya ngai ke kitai dikemeli ke orang bukai ngai ke nama nya Tuhan kitai dikemaruh ke orang bukai. Amat bisi ketegal pengidup pengawa tu emm sembayang apa gaya agi baka nya ku iya. Dini enda nya merujuk ngagai Tuhan kitai, Tuhan kitai dikemaruh ke orang. Enti kitai ngagai baka nya, iya Tuhan enda tau enda ngaga kaul rapat enggau iya, ngerapit ke hubungan kitai. Nya nyadi dalam Kristus. Nyadi Tuhan enda tau enda macha buku. Macha buku tu setiap malam. Aaa nya nikut nuan. Kai seminggu tiga kali, kai baka ni gaya, iya utai nuan aaa bepuasa. Kadang-kadang baka aku ka bepuasa sekali ne ngingat kediri empu tu bisi puasa nyu makai utai nya tadi kali ah ke depan ka. Amen tang ke ingat ke taja pan baka nya besampi okay besampi laban nyawa tu ka amat makai au besampi kitai ya laban tu uhh peribadi aku enggau Tuhan nyadi aku nemu baka ni aku enggau Tuhan baka ni gaya. Tang ke diatu aku ka nama nya ka madah ngagai kitai nya baka ni gaya enggau kaul nuan enggau Tuhan baka ni pejalai iman nuan enggau iya. Nama nya tadi nuan bisi uhh meratika pengawa ajih nama nya baka ni gaya nya tadi ukai semina munyi ku aku macha bup kudus aja nuan besampi agi iya kereja ke pengawa Tuhan nya mimit mimit. Au nitih ke iring Roh Kudus iya ke amat. Ka iya ngasuh nuan besai terus ulih, ka iya ngasuh nuan ari pun ulih laban nya pengawa Roh Kudus. Lebuh iya bisi enggau nuan, ni ko iya reti iya. Ke nya reti iya. Mereti kitai tu mih utai ku aku menyadi dalam Kristus. Awak kitai uhh mereti ke pengawa Tuhan tu tadi anan enda bekaul enggau Roh Kudus. Amen. Nyadi dalam Kristus betemu baru kitai. Shalom tegap dalam pengarap. Amen.